Tadi pagi hujan deras banget pas lagi nyetir. Tapi tenang aja, karena wiper udah aku ganti pakai Hella yang premium. Bilanya halus banget, nggak berisik, dan bersihin kaca depan tanpa goresan. Sudah pakai teknologi grafit dengan nanoteknologi yang bikin gesekan jadi minim dan hasilnya maksimal. Ini original dari Hella dan udah sesuai standar Jepang dan SAE. Jadi kualitasnya nggak main-main. Yuk upgrade wiper sekarang sebelum hujan datang lagi.